Palengke Report. Nainbag-abigat mo, Idol Lawrence. Intema na buen, ti presyo, digiti kang runaan, ang native vegetables, itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Presyo ti karabasa, 60 pesos iti kada kilo. Sabong ti karabasa, 10 pesos ti kada bundle. Utong taba, 50 pesos ti kada bundle. Kamatis, 30 to 40 pesos iti kada kilo. Laya, 130 pesos. Tarong adadakkel, 50 pesos. Kabatiti, 80 pesos. Okra, 80 pesos. Timet sibuyas ket 100 pesos ti kada kilo. Bawang, 130 pesos. Balatong, 100 pesos ti kada supot. Palang, 30 pesos ti kada tali. Sili apang pakbet, 120 pesos. Bulong ti parya, 50 pesos iti kada kerker. Barya pang pakbet, 100 pesos. Bulong ti lasuna, 10 pesos ti kada repet. Petchay, 25 pesos ti kada bundle. Saluyot, 50 pesos met iti kada bundle. Bulong iti marunggay, 20 pesos ti kada repet. Bulong ti kamutig, 25 pesos ti kada bundle. Timet kamatis, 30 to 40 pesos ti kada kilo. Tabungaw, 30 pesos. Susop, 60 pesos. Ken ti bunga ti marunggay, ket 50 pesos iti kada bundle. Dahil tangarad Idol Lawrence ti presyo digiti kang runaan ang native vegetables itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report dahil ni Idol Tony G. Tatak IFM.